Ku sentimentu miksto nos a sali for di e reunion. Algun puntonan a bini sigur ku ta klaridat riba e desaroyo loke ta regardá e pir, su kitamentu di esun bieu i konstrukshon di un pir nobo. Hustamente laga nos bisa den e entrada kaminda nos ta sali i drenta ku botonan di piskadornan den Bai Makola. Nos ta bisa ku nos a haña hopi informashon. Klaramente nos kier a bai ku e informashonnan bou di nos brasa, nos no a haña tur kos, pero tin un kompromiso riba mes awor aki ku nos tini algun dia e posibilidat di trese nos remarkenan, nos opservashon i tambe nos konseho kon realmente nos ta mira un desaroyo, no únikamente di e pir marítimo, di Marina Real, pero tambe henter e desaroyo ku di e piskadornan den Bai Makola, e pir i desaroyo di haf, e kurason di Schottegat, e kurason den e desaroyo di ekonómiko manera mester ta. I den e kaso bon kla sali padilanti ku piskadornan t'ei pa keda. Ke men no ta asina ku piskadónan ta bai tin ku move for di Bai Makola? Nos ta bisa masha honrado, por lo pronto no. Kiko nos por komprendé bo e por lo pronto? Pasobra Un, dos aña, tres aña? Tin desaroyonan ku n'e momentonan aki nos no por bisa, pero nos ta reservá e derecho di pone nos opinion riba papel i nos ke ta bisa loke nos a pidi señor minister, ser transparente ku nos, ser sinsero ku nos, ser di konfiansa, pasobra hamas i nunka piskadornan por ta kontra di un bon desaroyo pa ekonomia, un desaroyo sosial i un desaroyo pa e propio piskadornan i nan famia. Ki men ku mi komprendé bo bon, e pir ta bai stroba boso komo piskador? No, nos no ta bisa esei, nos ta bisa stroba, pero den e kaso mester tene kuenta debidamente ku e desaroyo di piskadornan den e bahia Bai Makola.